Ini ada habar gasan bubuhan pian nang katuju bakabun, Lydia lah. Jadi ada habar tentang modal hanyar bakabun di kota. Ini warga di Kelurahan Guntung Paikat, Banjarbaru, itu manyulap tanah kipit jadi kebun anggur, Lydia ai. Nah, jadi warga bahasil menanam labih pada 50 batang anggur lawan delapan model anggur luar negeri. Oh, nah, padahal kipit lah tanahnya. Kipit, tapi bisa disulap jadi kayak itu. Mantap kalau nah kayak tayangannya, jadi gasan bubuhan pian sabarataan. Tanah kipit di perumahan Sasak kada jadi halangan ulih warga Kelurahan Guntung Paikat, Banjarbaru, gasan baidabul wan mahasilakan. Lawan idabul surang, beberapa warga wahini bahasil manyulap pakarangan sampai tanah kosong nang kipit jadi kebun anggur nang subur wan babuah labat, malahan mahasilakan buah nang kawa dijual. Idabul ngini dimulai ulih Bapa Sunanto, saurang warga nang mamulai mananam anggur sabagai kasukaan wayah 5 tahun ngini. Imbah ngitu, wayah satahun ngini mananam anggur lawan warga. Lawan cara manjalar nang lara di rumah, hasil ulahan nang dipalajari saurang, jadinya warga bahasil manumbuhakan labih pada dalapan macam anggur luar negeri, nang kaya Arol, Heliodor, sampai Jupiter. Kawa tumbuh labat di hawa panas. Cara manjualnya jua biasa haja, yaitu bahabar matan muntung ka muntung wan internet nang kaya grup wan Instagram. Maskipun kalihatannya bahasil wan untung, batanam anggur di dairah kota ngini ada haja halangannya. Warga bapadah, ada babarapa halangan nang musti diatasi, tautama marga sifat tanaman anggur nang kada kawa sumbarangan, sampai mamarluakan haraguan nang bujur-bujur gasan manjauhakan hama wan parasit tanaman.